hi video hi thu sim sei ka lavin mining ki bol na ho alo la free mining chele free hilawa investment ki bol na ho thu ho le adia free mining ki bol ho thu a them khat update ing bolang kating adang ho hi mining dang ho hi sei dik be se jong chom nai point mining so value in a bol cho hi pen cho tu April 20 na hi airdrop dikiti hin a hin la hi chi amon hi chi so value season 2 an bol na wa hi ve na le chala hi velogen boost real user probability kiti amen hi chi ko account cho fake a hi lo het na ding proof na ding a hi chi real user probability kiti khona bolding 100% be na thin sa ding ti hin chala ko in bol bola le 15% chana ko na khon sum deposit de hong tan na he ja cho koi ma jong deposit ka bol sa pon ken jong ka bol pon bol jong bol he lang deposit bol lawa ap lawa jong la chu ti tai airdrop ki ti chu sum ki pingai lo hin a fee au ma jong le ama ho coin sa ko na akika adiu bo hin na he chu 20 ring adiu mai tin so vele cha bana star x bol ho chun star x na bol vai le star x a lu le chan hechi achung langa he profile a lut leo chun chela he na identity verification KYC bol thei ta in star x a KYC na ki bol thei he adang ho hi tik coin to coin ki tho hi bank of ledger ki tho hi mo bol hen na ta san no ka ta san bi se ponai wanga cho khat se ga bol sa nga cho tia cho mining a ki bol wang la hi phana cho coin jong tam thim aki mind do ja cho ka bol zom a hin hoti ta in ka hata san bi pon athu pi pe na ka sainom chele delta hi dang sanga a hoina a phatna aza chum na jong chu ise jing ta na tampi sei tawin ai la to hi evena hi le he chala hong vela chun refer ti ma jong hi mi za khala som lila a ho som ngala ni bo ho online he in adang som ge legin ho ho inactive ta cho hichina ki ka cho ama ho inactive a hi se o lo wala ping option ho mi a jong la ma hon amu loi ta cha ipijinam til amu loi ho chun a delta ho delete no ta cho mining a bol ta lo na delta hi ama sang chuna sei ta ven a hoi dan cha za chum dan cha hi le delta hi achung ta kya velo chun hi che achung langa hi 17570 coin delta coin kana etan hi chu ko kin mining ka bol na akuna ka mu hin na he chu ko ni izat mining kan bol na ka mu ham ti le chala hi effective mining days ho 257 days in na 257 days a ho hi ja ka mu hin he cho hi mining se ka mu pun refer kuna bonus ho hin aban le d news a content sim na kuna reward ai ki pi ho to zong a hin na he cho chong chi ki gom hin delta coin hi to mining ki bol lai hi wanga hi delta kona sumu thei e tai tia kan se chun ata san lawa za na in ho jong aum da point hi jong le a he thim lo je hin a kho pon delta coin ti lawa sum ta reward ki mu a he ti hi akisei thu ti cho akisim thu ai pon akimo sei pon ata hin na chelai velo chun hechi USDT mining ki tina hi cha ko na HKVA na hecha HKVA hechi h ho chu h point ho chu hlasia he convert ki bola heta ko settlement ji a chi chu USDT points ho chu US dollar convert ki bol he convert ki bola sumta da ki mu he to hi $1.61 kana in chu ho ka draw nai lo hin anu ya ho total withdrawn so far ki ho $5.20 he chu ka draw do sai tai HT lawang chu sumta ta dollar to delta coin mu na trading chele hechi DF kitina D news kitina hilu leuchen hichilai hi content sim ho dinga reward na content sim ho la first second third fourth chan ki thlengin tini cho chu reward ki pikin he choi veleuchen choi mi content ki sim wa D news a account ki honwa thilan post in na hechi thil na post na a hi na thil post chu ranking asang pen alo la click atam pen ti hong ki ve entin chidung jo cho first second third
fourth chan hong ki ve de in first a chu mi khat hin second a chu mi ni in third a chu mi thum mi li ta khat hin fourth ang chu mi izan ha khat na za khat ha chani ha khat le kilomin hi cha hi kyong income hi 2600 delta coin to $60 reward he kana mu sai tan hi chu January February langa content kana post ho akona kana mu he helang cho ha sei daw tin delta hi veleu chen adang a hoi dan ho le aza chum dan ho che sei yeng ta wen na masang cho satoshi cool coin mining na ki bol free mining ki bol chen abul langa chen mi athanom thein en la alaila chen mi hong thasigam tain aji cho e ho hi sum bai cha muding ti cho nisya sum muding ti ho zo hi ha ta san na he ja cho a chaina langa chen mi hong thasigam tan hi jong le market hong lut ko na sum ong ki so theding a chami a tha bena hong ki pan kin wa hei ho an ti le a bolding zo si analap talawna hiti bolding hatiti bolding kiti ho cho analap talawain hi ja cho abo sumulo tampi na min ahin la lunglu ta bol ho chun alak a sim jong ana movie na kya ong chu ta san logo ma cha ka bolai le chun izan ham kha cha ka muin tam chaiwa tamwang chai pun ahin la chi zo wa chu project za chum hong kinin cho cho hi chi imu zan ho cho vei pungding su pungding tia he anaki bolai le hen anaki vei mangamen ai pi chu hi le min free mining akuna alak nga jong amu ve mu thei hi ti pa chu I focus nom jo che ga 17 delta wang hi a hoina choile satoshi kur coin chu min tam ta ki mind do wa a chaina a ima mulowa ho chu ipg ham tile amo chun phatia follow up ana bol lo je wa bolding a poimu ho na bol man lo in ain la delta ki ma hi a hoina chaile hi ti tabanga ho chu theilo de aji chu flea market hang ti ngai le aman account khat veina hon pa hi ki delete thei talo cha account khat veina hon chu ki delete thei talo hin hi chi chu den jing di ti nai ta cha hechi account ki delete thu ga sei le amasa comment na khat pa nan sei mi khan in comment an bol chu ka reply jong chu ka reply hita like lom hin jong le iti tabang ama buin tabang cha bui kha ti wa le ga sei king ting delta account khat ve ki hong chi ki delete thei ta poi ka ti island ama hin literal ta hi anala cho biha ama la dana cho ton bang delta he hi chi delta ken lai app si ka download na mining ka bol cho to hi delete ka bol nu mai le hi chi hi tra uninstall ka bol cho na chi delete ni jing cho hi chi delete pa chi ki sei hi sa ding dan hin delta account khat ve ki hong cho aki delete thei poi ka ti chu phem te la tun delta chi ke account ta cho hi chi ke account ka phone number to killing cho phone number to killing ya hi chi cho tun ke delta ka bonon ta poi ka hai nom tai ka phone number jong chu na data wa ko nen delete nun lang hai tange na ti theilo cho khat ve na register chu jing di ti nei ta ch he chi chu ki sei nai bowin he chi ji a chu delta khat ve na hong sa ho jong chun market hong lut lang le I pya poi moding KYC mo ki bolwa hi a continue kit jing thei di in na he ji a chu to hi mining rate atam pe na hi gun chu ta bol ho chu awang pha hi di hi market hong lut zo lang flea market lang aman hong lo zo lang la khon hong ki mi tam ta hong ki panding ai wanga mining rate ana thom ta ding ni khana one coin zo mine a bol do lo tam a bol do talo mai theu na hi ji a chu tu delta mining a rate asan pe na hi pon tho tai ki mine che ho ding ai I ham phat naw hong hi di he hi chu delta thua he chan chu hin tin abana apoi mo ta khat in sai kin ka te ama sang chung kana sei ta in kursek kur satoshi kur kiti chu hi chi hin na satoshi kur hi kur coin hi to hi market na ki li sai ta in achi sa kumni kum thum langa chu mining ana ki bola market analu na aman sai tai to hi tu to current price hi kur coin hi $0.04251 hin chi che ho samai sima le chengli mo khai ti na ho ti la ho hin chengli le ma khai ti ho hin na hechila hi
ตัวฮีกูร์ฮีฟรีmining na bol thei tlo cha ai wanga sumna suna kur coin na ki cho kur coin to invest na bola mining na bol thei cha aji chu market lu dei phana chu to hi free ki mining thei talo hin na hi jong le kur sek kiti smart contract kur blockchain a ki sim smart contract a konai kur hi mine ki bol thei hi chi chu ama sa jong sei tawin langho cha sei putin kur coin bo mine bol na dingai to hi aman chu 4.5 a hi in ama sa kan seya chu 3 rupees ho a hin cha chu kur se nga jaw na dinga chu 60 kur registration a ngai hin cha chu 60 into 3 chu 180 rupees ho bo lu hin na and wang to hi 4.5 ai pana 4.5 into 60 chu 270 na chi chu charge neu khat to hele zathum ho hong lu di ti nai tai aji chu kur man hi hung kal ding hi je a chu to ai kur aman hlom pe na hi na ki cho a kur se nga register na ki bola daily a kur claim na ki bol zinga hele aman hung tam lang la khon tam pita na claim do tarin na tun bang kum nga kum gu claim dingin ki golachun tu hin de nangin kur sek chana zaw tai na zaw chun level na ki upgrade in level 5 6 an hona ki upgrade na daily a 5 kur na claim tai ti te achite le kum khana chu 5 into 365 chu 1825 kur na claim do cho ai wanga chu to hi nangin kur khana cheng li ham khana na cho chu sang som na sulu tai ti te achite le sang som na sulu la cho kum thlun lang la khun nangin kur coin chu sang le zagi tilang hona na claim do ta cha chiphala chun kur coin khat hin $1 alo $2 an patai $2 ha le e ho soma chu zani ho ti na hin som coin ki sam lang le 180 ti ho na 180 in ka bole 180 into 1825 kur chu 3,28,500 ti lang ho hung thing zo ki ta cho na hita banga so aman hung tam ti nga la khon tua hlom cha na claim wanga cho 1 kur khat se jong cho man lu ta hung hi thei na bitcoin ta banga hiti ta bang hung hi thei ja chu tua he kur aman hlom pe na ki cho wa register na ki bol wa kur mining na ki bol ki thei he ti chu avela kan se kin hin aji chu tua hi kur register bol na ding mai ya cho 60 kura cho 4.5 ana hisa mala 270 na se na hin tu hin kur man hung khang hen lang $1 an phatai ti te $1 an pha ting le kur se nga cho kur mine ki bol no ma register na bol na ding mai mine ki bol no mai le register bol na ding mai yang cho 60 into $1 cho 19 ga ki sab jong le 5000 lang na sen ti nai ta cho register bol na mai cha na he ji a chu to hi kur se hi aman hlom pe ta hi kur se nga hi kur mine ki bol theu he ti chu avela kan he sa ke ro hin kan sei pi kin wen aji chu e ho hi ithan hiti nisa sumuding tilang hoi thanomun a hin investment ho bol jivin lakhat thani zo le athiji tan na alol kum khat thling lowin thanga thagum athi pai ji tan hapta khat hapta ni to chi ti ho zongom jin a hin la hi chi kur hi athi thei loading market am side phana chu thilo de na aman ho aki mal jwang chun thu chu ma hin athilo de bowin hi ja chu kum gu plana dinga chu kur sek chana ki bola nichanga kur chu claim na bol jinga le aman hung tam ti nga la chun nanga dinga chun na sata hung phachom de ti ne cha tun kia lai vele chun hi chi ho hem lai chi interaction a chi ho na he cho ho 7.6 kur plus 7.6 kur ki te ho ken daily ka claim hi cho hi za ho claim hi za ka claim do si kur ka claim do ho chalai kura he na chalai achunga chilanga kur balance ai den ji ta cho hung do ji ta cho ai cho hukin ka dei dia kanop le ka ki zo thei kanop le mi ka pi thei ka thot le thei ta cho aman ta na tun bang investment ki bol no banga ho withdraw na bolding withdraw hong lut na dinga cho ni khat ni na nga ding withdraw fee hi zat ki ka ding ki ti ho chom talo manual withdraw ki ti ho lo automatic ngen hin na register na bola kuna
upgradable na alo le withdrawable na claimable na ti ho zo si chu smart contract nga ki si mai ja cha automatic nge nai ta in abo na chu admin jong lo anei tu jong lo hita chu nang cha nei tu nei jing na nang na dei na lo jing thei ti na he ja chu to hi kur hi aman hlom pe da hi ja chu kur sek ki bolun lang daily a kur mining ki bol na thei ding daily long term saving ading ki bolun ti hi ka dei sa ja cha vel vela ka hin sei ki de he itiam kana a bol no ma le ma sanjong video kan simin hi chong khona ve wana bol the hin kur chu thom cha cho ding chu i chang sia cho de ti la ha ji in ain la a bol num au ma le chun nin content on lang a bol num ho che ki su khom wa sum chu thema su khom wa ang tam ting la chun cho khom the in na thom cha cho ha sa ja cho ain la thom cha cho na thei jong chu nan tin itiam khana nang ho ka ma jong na ki cho the hin ke ka wang cho khom the hin a sin nam point ain la mi ade ka ha gyal jiwal je hin mi kur ke ka sum ka thot sa kur ka cho pi le hen ka account chu transaction ha chi pha na chan ka bank account kha pi win khat pa wang kha ki mang thein la en la sum wang cha pon khat pa kho sum i ja nam khat chu ki tang de na hen hi ja chu na ho ka ko na cho na thei te chingai tu di hin a hin la a hi mo khia hi la chan sum chu i tu khom ba ahung sang thum man tia cha cho jing thei cho ji thei na zani za thum man ti ho cha cho ha sa ja cha he ti cha hin a bol nom au mai le nin contact on lang i bol khom the kan hil the we he